An mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang, Webes po ngunyan, petsa 31 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang Bareta alas 7, asing kami ang sinong magiging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardelab daing iba. Enot sa headlines, ito yung darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. 10 coastal barangay sa Piyuduran, Albay ipinararam sa state of calamity dahil sa epekto kan habagat sa mga bagyo na luminaog sa Philippine Area of Responsibility. Prime Water Management inisnab ang committee hearing kan sangguni ang bayan kan Daraga para tukaron ang water crisis sa nasabing banwaan. Mga magpapalakop ng false bomb threat may paninimbagan sa lay sigon sa PRO5 Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Modernong fishport planong itindog kan lokal na gobyerno kan Legazpi City. Sa lado nasyonal, zero balance billing sa 87 DOH hospitals para sa gabos na pasyente sigon kay Health Secretary Ted Herbosa. Senate President Escudero nagdepensa sa pagtatao ni Darakulang Komite sa nagkaperang senador. Congressman Nicanor Briones kan agap party list kinumpirmar na siya ang nakuha ng retrato na bigsasabing naghiling nin isabong sa tao kan sesyon kan Kamara de Representantes. High-tech data systems ka nasyon laban sa mga kalamidad, nakaalerto na sigun kay PBBM. Sa bareta sa ibang nasyon, China pigbabayadan ang mag-agom para magpadakol nin aki. Baretang Sports, Alex Yala napili na mangenot sa Philippine Tennis para sa 2025 SEA Games sa Disyembre. Yan ang headlines, kunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. An baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa 10 coastal barangay sa Piyuduran, Albay ang pigdeklarar na nasa lindong kan state of calamity. Katakod ka na eksperyensyahan na epekto kan habagat as mga bagyo kan nakaaging simana. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Piyuduran Vice Mayor Henry Calliope, deklarado kan sangguniang bayan asin kan alkalde na nasa state of calamity ang Barangay 1 sa Gud 5, Barangay Benavista, Malidong, Marigondon, Banawan asin Basicao Coastal. Dagdag pa kan opisyal, ginibunida ang deklarasyon, tanganing matabangan ang mga residente asin magamit ang mga calamity fund ka mga barangay asin lokal na gobyerno na makapagtaong sa asistensya sa mga apektado. Sinabi pa ni Calliope na kanakaaging aldaw, narangkang kudal kan sarong elementary school sa sarong sityo kan lugar asin linaog, nin pinagsalak na tubig baha asin dagat ang Malidong National High School dahil ang kan makusog na balud o ukol. Sa ngunyan, dahil pa nakakabalik ang mga parasira na makapaglawod dahil man kan makusog pang hukol sa kadagatang kan lugar. Sigun pa kay Calliope, nasa maabot sa 20,000 na residente sa napiktado ka nasabing kalamidad asing kasabay na dineklarar na nasa state of calamity. Kumbaga, effort lang ini kan LGU. Then medyo iwa pa baga kita ki 8 bulan ba o 7. So bali, dahil man kita basta makatulukan pag-apit kaya yan sa ini nga ni abagat pasanaan masatawan ta dyan. Kaya atensyon, ini kung talagang magkaigwa ki bagyo. Kaya medyo limited man. Kaya tara man mismo barangay na gumamit man kidiit. Kalamit man din alam makatabang tao. An baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dai nagsipot ang manihamiento kan Prime Water Daraga sa ipinaapod na committee hearing kan sangguni ang bayan kan Daraga kasumad o kasuud mang aga. Katuyuhan kan pagdangog na pagururunan ang nangyaring water crisis sa munisipyo kan Daraga, Albay. Sa impormasyon kan DCGB News, maski representante o Notesiya, dainin ipinadara ang Prime Water kung maatindir o dai para sa nasabing pagtiripon. Katakod kaini na mundo si Vice Alcalde Love Ruiz sa aksyon kan manihamiento kung saan ipigbubusol na suratan gilayon ang Prime Water asin ibugtak ini sa record na imbitara an sangguni ang bayan alagad dai nagatindir. Ang baretang
Baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Maampang sa magaganigong legal na disposisyon o aksyon ang si isay man na mapakalat o mapalakop ng false bomb threat sa maski anong paagi-arog kang pagtaram, kasuratan o maski anong forma ng komunikasyon sigon sa Philippine National Police o PNP Bicol Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Sa entrevista kan DCGB News kay Police Executive Master Sergeant Emily Gumba, basado ini sa Presidential Decree number 1727 o undeclaring as unlawful the malicious dissemination of false information of the willful making of any threat concerning bombs, explosives, or any similar device or means of destruction, and imposing penalties therefore kung sa ng mga individual na magkapaluwas ng bomb threats bilang jokes o karaw ang posibleng mahampang sa pagkakakulong ng sagkod 5 taon asin penalidad na maabot sa 40,000 pesos nakadepende man sa magiging desisyon kang korte. Pwede kani nagpagirumduman si Police Staff Master Sergeant Kem Hausian na kung maka-experience ka nasabing insidente, maging kalmado, ipaaram ang impormasyon sa mga magkakanigong personahes, iprioridad an orderly evacuation ka mga persona na nasa bisinidad, ipaaram o mag-apod sa pinakaharaning PNP unit para sa marikas na pagresponde. Kasi kung every time po talaga i-close, suspend ang class, talagang palagi pong gagawin niya. Ini-encourage po namin na ang lahat ng establishments, pati po sa school, conduct din po kami ng abakada. Magkaroon po sana sila na bomb incident plan and yung tinuturo po namin during the abakada, sana po isa puso nila. Every time po na magkakaroon sila ng ganyang question, alam na po nila kung ano ang gagawin. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Planong itindog ang modernong fishport sa Barangay Dapdap, Legazpi City sa mga masunod na bulan ngunya na taon. Sigon kay Legazpi Mayor Hisham Ismail, padagos pang pigpapakarhay ang serbisyo kan fishport matapos mairehistro ang bako tultol na serbisyo kaini sa nakalihis na manihamiento. Sinabi kan alkalde na pigaadalanin marhay ang mga regulasyon asin ang pasilidad, tanganing maging magayon ang resulta kan proyekto. Sinabi ni Ismail na sa ngunyan padagos ang pag-iinguwa kan lokal na gobyerno na maging moderno ini mantang saro ini sa prioridad ngunya na taon. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, nailihir bilang Presidente kan Vice Mayors League of the Philippines o VMLP si Maria Ardel Baldo kan Kamaligalbay base sa ginibong eleksyon kasudma. Napili man bilang Vice Presidente si Baby Glenda Bungao, Secretary General si Vice Mayor Cherry Melia Sampal, mantang Treasurer si Vice Mayor Luis Felipe Gutierrez kan Ciudad kan Legazpi. Mato ko man bilang auditor si Vice Mayor Cesar Arellano as in Public Relations Officer si Vice Mayor Abner Cargullo. Mientras tanto, miyembro kan Board of Directors si Vice Mayor Mark Aguas, Vice Mayor Jaime Villanueva, Vice Mayor Tom Dick Galecia, Vice Mayor Glicerio Solinap, Vice Mayor Rogelio Rivera as in Vice Mayor Janero Saclag. Pinalawig sa Agosto 6, 2025 ang aplikasyon para sa scholarship na itataon ni Daraga Vice Mayor Love Ruiz. Eksklusibo para sa mga estudyante kan Daraga Albay. Sa abiso kan BC Alkalde, ang inisyatibong ini inapod na Love Grant na may katuyuhan na magtaon in dagdag na asistensya sa mga estudyante kan munisipyo para maipagpadagos an sa indang pag-aadal. Kasabay sa mga kwalifikadong aplikante ang mga nasa first to third year na mga estudyante, igwan in general weighted average na mababa sa 85%. Sa iba pang impormasyon, pwedeng bisitahon ang opisyal na Facebook page kan alkalde. Nagpoon ang pag-ako kan aplikasyon para sa scholarship kan Hulyo 15 ngunya na taon. Balik operasyon na ngunyan aldaw, Hulyo 31 ang biyahe ka mga fast craft kan Montenegro Shipping Lines na may biyaheng Masbate City pasiring sa Pilar Sorsogon and vice versa.
Basado ini sa ipinaluwas na travel advisory kan Port Management Office kan Masbate. Mientras na kansilado niya na aldaw ang biyahe kan MV Piña Francia kan Star Horse Shipping Lines na biyaheng Lucena City sa Masbate City as in vice versa dahil sa raot kang panahon. Nagpagiramduman ang Philippine Ports Authority sa mga pasahero na direktang makipagkoordinar sa shipping lines sa karagdagang impormasyon. Nasa 12 dating miyembros kan Communist Party of the Philippines, New People's Army sa rehiyon Bicol ang nakaresibi kan Safe Conduct Passes o SCPs hala sa National Amnesty Commission o NAC bilang parte kan sa indang aplikasyon para sa amnesty. Sigon kay NAC Chair Lea Tanodra Armamento, ang SCPs maprotohir sa mga aplikante samantang pigproseso an sa indang request. Katakod kay ni ang mga miyembros kan bagong Local Amnesty Board kan Albay. Ang nag-oath man sa pamamayo ni Regional State Prosecutor Mary May De Leos. Ang aktibidad, sinuportaran ka nagkaperang opisyales na sinda Governor Noel Rosal, Acting Commander kan Southern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines, Brigadier General Aldwin Almase, as in PNP Regional Director Nestor Babagay Jr., kung saan iprenomisa ninda ang commitment sa katrangkilohan, reintegration as in community healing. Mientras tanto, aprobado na kan Board of Regents of BOR kan Bicol University ang Policy on Comprehensive Rules and Procedures in Handling Red Tagging Cases katakod kang ginibong ika-149 na Board of Regents meeting kan nakaaging aldaw basado sa opisyal na Facebook post kan universidad i-implementar ang polisiya sa pagpuon kan enot na semestre kan academic year 2025-2026. Ang nasabing polisiya may kamautan na mapanuan ang kakulangan kan eksistidong sistema kan universidad sa paaginin pagpamigbid nin mga mechanisms tangani na masimbagan ang insidente nin red tagging sa laog o sa luwas man kan institusyon para sa mga internal cases ang kada koleyo kan eskwelahan ma-establisir ning grievance and fact-finding committee kung saan iuinian maresibi nin mga reklamo, makondusir nin mga investigasyon asin marekomendar nin magkakanigong sanctions. I-aktibar man ang special grievance sa mga kasong imbuelto ang external threats. Papamayuan ini kan Office of the Student Affairs and Services Dean kay banan ang University Student Council Chairperson asin iba pa. Nasa 500 na mangrove trees ang matrayumpong naitanom kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC Bicol sa Barangay Dulos, San Jose, Camarines Sur. Kanakaaging aldaw, sigon sa ahensya partine kan Corporate Social Responsibility kan opisina na may kamauota na mabawasan ang soil erosion asin pagbabaha sa nasabing lugar. Ang aktibidad, pinartisiparan ng mga personahes kan ahensya kung saan sigun kay PCIC Bicol Regional Manager Maria Janice Obias. Ang aktibidad, paagi maninda na makabalo sa kalikasan asin komunidad. Primerong parte po yung yung Bareta alas 7, Bareta Salado Lokal. Ang Bareta niya ito Salado Nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugdagang kampanahon. Pagkatapos po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles.
Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa bareta nga to sa lado nasyonal, ipinahayag kan Department of Health o DOH na pwedeng ma-admit ang maski si isay sa maski sa in na 87 ospital na pigmamanihar ka na hensya sa bilog na nasyon na daing kinakaipuan na bayadan sa pagpapa-admit asin pagpapabulong. Ito mismo ang kinumpirmar ni DOH Secretary Teodoro Herbosa kanaputon kon ang zero balance billing na pinagunambitan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa State of the Nation Address sa Sona iyon para sa Gabos. Paliwanag ni Herbosa, basta na-admit ang sarong pasyente sa basic accommodation, wala nang babayadan sa DOH hospitals. Siya ang tinawanin doon na importanteng marhay na pilion ang basic accommodation. Mentre sa sinabi pa na bako sakop kang programa ang mga pasyenteng gustong magbalyo sa private room. Paglinaw pa ni Herbosa na dahil kaibanan sa zero balance billing, hanapat na government-owned and controlled corporation o GOCC, kaibanan na National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, as in Philippine Children's Medical Center. Nagdepensa si Senate President Chis Escudero sa pagtataon in mga darakulang komite sa nagkaperang mga bagong senador, partikular na ang poderosong Blue Ribbon Committee kung saan chairman digdi si Senate Rodante Marcoleta. Pinahimutikan ni Escudero ang aligasyon na kaya itinao sa sarong neophyte senator ang pagiging chairman kan Blue Ribbon tanganing makuan suporta kan Duterte Bloc sa Senado sa iyang kampanya sa Senate presidency. Tinaawanin doon ni Escudero na bako man magkakanigo na masaditon ang kakayahan ni sarong baguhan na sa Senado arog ni Marcoleta. Sinabi niyang sarong litigator as in practicing lawyer si Marcoleta kaya neophyte man o bako magagampanan kan senador nin matanos ang pagiging chairman kan Blue Ribbon as in may itaas kay ning ang bandera kan Senado bilang institusyon. Maski nga ni newcomer si Marcoleta sa Senado, bako man inibaguhan sa Kongreso dahil nagsirbi ining party list representative as in nakatrabaho man si Escudero kaito sa Kamara de Representantes. Idinipensa man ni Escudero ang nagkapirapang senador na natauan ni committee chairmanship arog ni na Senator Bam Aquino na chairman kan Basic Education as in Kiko Pangilinan na chairman kan Agriculture, Food and Agrarian Reform kung saan pinagbasehan niya ang advocacy as in competency kan mga ini. Kinumpirmar ni Agap Party List Representative Nicanor Briones na siya mananggad ang nakuanin retrato na pigsasabing naghiling nin isabong sa tao kan sisyong kang kamara. Piglino na Briones na bako isabong ang sa iyang pigiling as in fake news ang nag-viral sa social media. Sinabi niyang dahil sa tatao kan online gaming, wala siyang GCash as in wala man siyang money transfer na kanagaypuan para makapag-online sugal. Tinawanin doon ni Briones na nagkataon sana na sa tao kan sisyon nag-message sa iyang pamangkin as in pigimbitaran siya na mag-entra sa practitional na pabulang kung saan gusto sanang ipailing sa iya kung ariglado ang manok as in tambod na gagamiton. Sinimbag man kang kongresista ang pangapudan ka mga kapwa legislador na magagad siya nin sorry as in akuon ang komiter na kasalan. Alagad para sa kongresista, bako siya ang dapat na mag-sorry dahil ni minsan dahil man siya naglaog nin bulangan. Sinabi pa ni Briones
Briones na dahil siya kinauron ka nagkuha sa iyan ng retrato para linawon ang issue bago inipig-post sa social media. Ipinunto ni Briones na malinigan sa iyang konsensya asin dahil siya nagbubulang kaya handa niyang panindugan ang sa iyang mga payag dahil warang katotohanan ang aligasyon na pigtatapok kontra sa iya. Padagos ang preparasyon kan nasyon kontra sa mga kalamidad asin grabing epekto kan climate change. Ini ang siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasabay kan pangako na pakusugon pa ang depensa kan nasyon kontra sa mga kalamidad. Sigon kay Presidente Marcos, tututukan kan gobyerno ang modernisasyon kan data systems, mas makaskas na social protection programs asin epektibong pagsimbag sa panahonin krisis. Kaibahan man ang pagtindog nin green asin sustainable cities, pangataman sa kapalibutan asin mas responsableng gobyerno sa paagi kan digital transformation asin e-governance. Enot naman na sinabi ni Presidente Marcos sa iyang ikaapat na sona ang pagpapatindog nin mga modernong evacuation center para dai na gamiton ang mga eskwelahan. Ipapawagas man ang high-tech warning systems arog kan Doppler radars asin seismic monitoring stations para sa mas marikas na pagresponde sa kalamidad. Sa iba pang baretang nasyonal, nagsumitir ang Senate Minority Bloc kan Senate Joint Resolution No. 1 na may kamautan na magkaigo ng transparency as in accountability ang legislative process kasunod kan concern sa pigsasabing irregularidad sa 2025 General Appropriations Act o RA 12116. Sa nasabing resolusyon na sinumitir ka nag-aging aldaw, ipinagproponir ni Senate Minority Leader Vicente Soto III, Senador Panfilo Lacson, Rizon Teberos, Loren Ligarda, asin Juan Miguel Zubiri, Francis Pangilinan, asin Bam Aquino na buksan sa publiko ang gabos na bicameral deliberations. Gusto man indang iluwas ang sarong matrix na nagkukumparar kan Senate asin House versions kan propestong lay asin kung paano maresolbiran ang pagkakaiba kay ni siring man ang tulos na publikasyon kan kompletong minutes kan pagtiripon. Tiyawan indoong ka mga senador na ang mga nakatagong mga amyenda asin political insertions na nangingenot na dahilan sa sala na paggamit kang public funds asin ang pagbukas sa publiko kang bicameral proceedings kinakaipuhan na lakdang takaning masiguro ang accountability o paninimbagan asin maibalik ang tiwala kang tao sa budget process. Sinabi ni Soto na may diretso ang publiko na magkaigo ng access sa mga official records asin mga transaksyon lalo na kapag imbulto ang kwarta kan banwaan. Gagamiton ngo na kan Kamara de Representantes kan 20th Congress ang rules kaini sa impeachment na ginamit sa kaso ni Vice President Sara Duterte na pigdeklarar na unconstitutional kan Korte Suprema kan mga nakaaging aldaw sa pagbukas kan regular na sesyon kan 20th Congress kan Lunes. Nagsumitir nin mosyon an kaito acting majority floor leader na si Iloilo Representative Lawrence Defensor na iadaptar ang 19th Congress Rules of Procedure in Impeachment Proceedings bilang provisional rules sagkod sa maipasa ang rules na gagamiton sa presenteng Kongreso. Inaprobara ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang presiding officer kan sesyon ang mosyon matapos na daing magkontradigdi. Sa iraram ka nasabing Rules of Procedure in Impeachment Proceedings ang initiation nin sarong impeachment. Iyo ang pagsumitir nin sarong verified complaint as in pag-refer kaini sa House Committee on Justice. Ang verified complaint pwedeng isumitir kan miyembro kan Kamara o nin sarong Pilipino as in inendorso kan miyembro kan Kamara. Kung ang sarong reklamo igwang permanin da imababa sa 1/3 kan totalmenteng numero kan mga miyembro kan Kamara, ini da ina papaagihon sa House Committee on Justice asin isusumitir na sa Senado para sa trial. Sarong impeachment complaint sana ang pwedeng ma-initiate kontra sa sarong impeachable official sa laog nin sarong taon. Para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ni Karawati Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Nicole, good morning. Good morning sa mga paraantabay. May paagingon niya ng gobyerno kan China para mapadakolan sa indang populasyon. Ang mga magurang makakaresibin ng tig 500 o $500 para sa kada mga aki nindang edad 3 anyos pa ibaba. O iniyan enot na nationwide subsidy kan gobyerno para mapadakolan numero kan sa indang populasyon. Sa nasabing proyekto makakatabang sa 20 milyon na pamilya para magustuhanan sa indang o magastusan ang sa indang pamumuhay sa oral daw.
May nagkapirang probinsya man sa China ang nagigibo ni lockdown para maingganyaran mga tawo na magkaigwanin dakul na aki. Sa nasabing patakaran, madilhensya ang kada aki, ninsagkod sobra sa 87,000 pesos kada taon. Sa lado kan Karawato Sports, naglalao man Philippine Tennis Association o PhilTA na makakapagkawat si Pinay tennis star Alex Ayala sa Philippine contingent sa nagraraning Southeast Asian Games o SEA Games. Sinabi ni PhilTA Executive Director Tonet Mendoza na nakahuro na ninda ang 20 anyos na Pinay star as nagpahilingwan siya nin interes na makapagkawat kaibahan ni Bapang tennis player kanasyon. Nakadepende pa man giraray ini sa magiging schedule ni Ayala, lalo na tamay iba pang mga torneo na pwedeng intrahan kan World number 65. Pigipilit man ni Ayala na magtagama din supisyenteng oras halis sa iyang schedule asin commitment. Sa ngunya naglalao man PhilTA sa una pag-abot kan SEA Games 2025, tagos ng magiging parte kan Team Philippines si Ayala para panginotan ang tennis contingent kanasyon. Sigun kay Mendoza na padagos ang preparasyon kan PhilTA para makakuanin impresibong panggana pag-abot kan torneo. Nakatalaan sa bulan ng Disyembre ang SEA Games 2025 nagigibuhon sa Thailand. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kan ibang nasyon na sin sports. Ako po si Nicole Ann Glorian. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtagang kampanahon, uyaman po ang pag-asa des Regional Forecasting Center, si Dan Rayumpande. So, maring na kasi nakagos pati na sa mga paraan tabayta ang yun na Huwebes, July 31, 2025. Walang po kita ko niyang binabantayan ang mga low pressure area o sama ng panahon dahil sa southwest monsoon, ang bilog ng Kabikulan, asahan-taan bahagya hanggang sa mga nuro ng kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan as in pagkikilat, pagdagol-dol. Generally, good weather condition po kita. Samantalang wala po kita ko yan nakabanderang gale warning, katamtaman na duros na halis sa timog sulnupan ng mga matean na may katamtaman na pag-alon sa kadagatan. Ang agwat ng temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po 28 to 33 degrees Celsius. Ang saldang nagsirang 5:30 nin aga asin masol na batya ng 6:12 nin banggi. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng pag-asa Southern Luzon. Ako si Dr. Triumphante, maray na aga. Thank you very much, Dan. Mga tugang, yan na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Dini pa nasing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Napaharang ka nakatuwang niya to sa pagsurat ka mga Bareta at Jenny Matthew Belaran at si Nicole Ann Gloriani. Lado technical niya po dyan si Ronald Baldo. Asin si Casey Tanayan sa webong OGT kan si SPC na buwa. Siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Parang ang bilog na tropa ng Mega Force Patrol. Hello kay Homer Realista Lola, Siringman si Christian Abrera, si Sir Rolly Alvarado watching from Pasay City, si Benji the Pogi Hile, nakantabay man po, tabi, pa-shout out daw. Asin sa kubos po na naka-tune in sa WGB 106.9 Tabaco City, Siriman sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Sa mga naka-tune in, nakahiling, mga tugang sa YouTube channel, asin man sa DCGB News and Facebook page. Asin sa mga nasa cellphone, pasin na pong DCGB Live app. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Marlelo Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Habang na po masunod ang hapot with VP Kadoroy Maseda. Masunod na. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat